Hello everyone, back to our YouTube channel, Khabor YouTube channel kané takam loko takam sino appíngé sangal do. Silo ngolu gíla 16 October kangkolo takam sin porin gabang ngolukké idung émdak. Odém bila kangkolo gídung ngolu dolu rukong do, so baiye bilang ngo gídung. Video sém appíngé skip mapé end bo kadal luka. Num sin ajok lengkan pona video sém bonai dung, so appíngé video sém skip mapé end kadal luka, so ngolu gítel gídak ngolu pop. So ngolu hamba gítel gídak bura jega dobo puye sin bo odokké. Finally puitubo odokké sé gate dé bona. Aro ngoluk gal gídung aipé kangkolo da katoka. Deko tani gídak baru. Sim gíyang we, sim reels pé gíyém da. Odokké ngolu supak gadil gídak baru baiye bilang ngo. Aro ngolu kokol inye jine num sina joga langge. Appíngé video skip mapé end bo kadal luka. Sé katoka lame gai gai na tani bakon bildung, supak ngolu olop gai. Odokké arasopé gatubong kondokko bakon taladung, gaina tani elu illadung, anu pile taladung kondokko. Kondokko tatgilang urusin gi kubong dekko domabong. Botor sé aima bidung, kodong apanam bidung ada pila. Bajek dima kondokko kangir kubam namadung. Katoka, ngolu Mising ké jur ké seka kangkano dagbi. Odokké supak ngolu gubam na gílendung kubong, odokké baiye bo kai ko doyim na, odok dukan odok gíyun dan na, gíla gídung kubona. Odokké ngolu bolokké gípung gíkula, sim kati bi yoma pilaim, mombati rompom na sé kupak puli ani patung bhaiti bungo. Jihetu ngolukké gaine milbonga koma ami pila agi subada. Sé katoka, kopak puli julugam to bongolo, agi sutungo. Kapé kadan appíng comment nangka. Odokké supak, tuloki yokkaidam nephi gela supak. Dhube, odokké mombati romna rom dubong prarthona ipomna. Bhaiti bilang ngo. Appíngé video skip mapé end bo kadal luka. Kumsu pasu gela supak katoka sé mombati koyok monolum mokam nangken kado rom degam tubong kangkanopé. Odokké sirok video sogolok modumong, video dé kal kapoda mo like bilang, share bilang, channel subscribe bilang kan, next video pé silung, bye bye.